just going to have a quick word here with the winner of the Junior Young Handler. Congratulations, Reece. How did that feel? Felt amazing. And where are you from? Cymraeg. Cymraeg, 16 years old. How did the GCSEs go this year? Not the best. And what's the plans for next year? Keep showing the horses. Keep showing the horses. Have you got a lot at home? Like 30. 30, well done. Good boy. Congratulations. A wedyn, jyst ar fan hyn, o Sir Gar, 14 oed. Mae ysgol ti jyst ar y fynd? Ysgol Brwpedr. Ysgol Brwpedr. Joio, sy'n ffogedd Llanbed? Mae'r Bencamwriaeth Merlod a'r Gwrywedd wedi bod, felly cyfle nawr I bawb I ddod yn ôl i'r rhan ucha'r cylch ac I ni gael gweld pwy fydd yn mynd â Bencamwriaeth Merlod Mynydd Cymreig yr adran A yn 2024. Yn cadw cwmni fi ac yn edrych ar y Bencamwriaeth hefyd mae Owen Griffiths ac ser yn y sioe I ni newydd weld fyny. Ie, wir. Y beirniad eleni ydy Rhydian Davies o Frydfa Bencamwriaeth yng Ngheredigion. Felly mae yna 4 o gyffyle yn y cylch ar hyn o bryd. Mae dyti'r Pencampwr Gyrwedd a'r Cil Bencampwr, Heniarth Showbiz a Rwceri Rosgoi wrth gwrs, yn ogystal â'r Bencamwriaeth Merlod a'r Gil Bencamwriaeth yn ogystal. Felly Crympwel Blue Lucy oedd y Bencampwr Merlod a Florit Sioe oedd y Cil Bencampwr. O'n i'n cyfeirio at seren y sioe, ni'n gweld yn y cefndir fyny Freddie Deacon wedi bod yn arbennig yn ei waith ac yn trin ac yn dangos y ceffylau me mor ifanc, newydd droi yn 11 oed. Ond pob un o'r rhai sydd yn dangos y ceffylau yn neud gwaith ardderchog ac yn gobeithio cael gafel ar y Bencamwriaeth yn gyfan. Pob un yn wahanol lliw hefyd, felly mae gyda ti'r lliw Bay yn gyntaf, Crympwel Blue Lucy. Hi sy'n mynd yn gyntaf I Catherine Owen. Felly Catherine Owens y perchenog. Caseg 9 mlwydd oed, ond y dyn holl bwysig. Cyfle arall nawr. Ie, Cil Bencamwriaeth Merlod, Florit Sioe, eiddo I Sarah Page. A maen nhw'n dieddol allu bod yn eitha cyflym yn y Bencamwriaeth gan bod y beirniad wedi cael y cyfle I graffu yn y gorffennol gyda'r dosbarthiadau unigol. Ydy, mae hynny'n hollol wir. Mae'r beirniad wedi gweld y cyffil yma unwaith, os nad ddwywaith yn barod. Heniarth Showbiz yw'r ceffil yma, eiddo I Kerry Fell, Justin Davies wrth y pen wrth gwrs. A'r diwetha, ond nid y lleia, Rwceri Rosgoi, eiddo I Lois Morgan, a'r fam wedyn Lowry Reid yn arddangos. Felly na'r 4. Y 4 gwahanol lliw. Ie. Os un ohonyn nhw yn tynnu diligad I. Dwi'n meddwl bod I rhwng Heniarth Showbiz a'r gaseg Crympwel Blue Lucy. Anodd yw dweud lle fydd Rhydian yn mynd, ond dwi'n meddwl bod hi'n ddiogel I weid fydd I rhwng y ddau Bencampwyr sydd wedi bod yn barod, yr Bencamwriaeth Merlod a'r Pencampwr Gyrwedd, byddwn ni'n dweud yn hunan, ond gewn ni weld. Oes na sawl esiampl le mae'r Cil Bencampwr yn mynd â hi? Ydy, mae hynny'n gallu digwydd, mae'n digwydd yn aml iawn hefyd, ond dwi'n meddwl o bosib heddi, mae rhwng y ddau yma fydd hi. So ti wedi gweud rhwng y ddoi, o wy moyn ti ddod o fel lawr I un? O, ti'n neud y swydd yn anodd iawn, Heledd. Dwi'n ffrindiau'r bobl yma, ti'n gwybod? Fi'n gwybod. Ie, digon teg. Dwi'n meddwl gallwn ni dwlu rhyw geiniog yn yr awyr a rhoi ar yn llaw yn ddigon rhwydd gyda'r ddau yma. Mae'r ddau'n esiampl reit dda. Mae'n anodd dewis rhwng y ddau fod yn hollol onest gyda ti. Bydd amdano ti, Heledd, os na ffefryn. Wy'n credu mae Heniarth Showbiz efo hi. Gewn ni weld. Neu le mae'n ngredd fi mynd. Gewn ni weld. Ble neu Rhydian Davies.
ein nofl. Gyfeirio i het. Rosgoi, mae'n edrych ar hyn o bryd. Ond nôl i'r canol, mae'r het heb i diosg eto. Ond mae'n agos, fydden ni'n dweud. A di, wy'n credu bod ni'n bell. Yr sgwrs holl bwysig yna gyda'r stiwardiad. A'r het yn mynd i tuag at. Gan i weld. Wel, diwrnod crympwel Blue Lucy i wi. Glas o ran enw, ond coch o ran lliw. Felly'r gaseg yma, crympwel Blue Lucy, yn mynd ar rhiban goch ar Bencamwriaeth, yr adran A yn Sioe Frenhinol 2024. Catherine Owens, y perchenog, o Sir Gyfyrddin fel mae'n digwydd. Bydd yn bell iawn wrth o ti, Heledd. Yn len Sir Gyfyrddin. Dwi'n meddwl ger St Clair yn rhywle, ond yn frydfa reit enwog. Catherine Benedigon yn hapus tu hwnt. A Blue Lucy yn ail yma llynedd fel mae'n digwydd. Dyn ôl enni i fynd ar ennill y dosbarth y cesig gwag hun, ac mynd ymlaen i fynd ar Bencamwriaeth yn yr adran A. Yn stori fendigedig. Y cil Bencampwr wedyn hefyd yn dod o Sir Gar, o Lan y Fferi, o frydfa Heniarth, ond yn cael ei berchen gan Ceri Fell o Gloucester erbyn hyn. Stori dda iawn i Sir Gyfyrddin. Yn sicr. Felly Heniarth Showbiz, y ceffil yma. Felly yn geffil 9 mlwydd oed. Y ddau fel mae'n digwydd bod yn 9 mlwydd oed. Y ddau wedi cael ei geni yr un flwyddyn. Ond dyna'r un pwysig heddi, yr enillydd. Crympwel Blue Lucy yn eiddo i Catherine Owen. Ar gyfer yr adran yma, can I thank the sponsor for this section, SD James Construction. And the winner this year in the young handler section, the Royal Welsh Senior Young Handler, goes to 2534, Phoebe Britter. There we are, give it a clap, ladies and gentlemen. A dyna chi yr ymateb perffaith fyny. Golygfa wych i gynulleidfa'r eisteddle wrth i Crympwel Blue Lucy fynd ar wobr gynta a Bencamwriaeth Merlod Mynydd Cymreig. Llon gyfarchedau mawr iawn i Catherine Owen a phawb fuodd yn gysylltiedig. Well, Catherine Owens from the Crumpwell stud, your morning just doesn't keep getting better. It's just going on and on. Do you know, she means so much to us as a family. The girls and James, we just absolutely love her to bits. And for her to come here today and do all this, it's unbelievable, absolutely unbelievable. Now, you told me earlier you have a 2-year-old by her. What are the plans for the future now? Well, we haven't planned to show her at all yet. Maybe when she's a little bit older. But she'll be back in full next year, then we'll cover her again next year. And well, I was with your girls and James as the championship was going on, and I can tell you now they're extremely proud, just as you are, Lucy. So enjoy every second, and of course back for the cuddy tomorrow. I know, I can't wait. We look forward to seeing you. Enjoy the moment. Diolch yn fawr.